Уи бзэр бзууэ пӏэщӏэкӏамэ, кӏэлъылъати къэпхъуэтэж. Ар уи щӏэблэм ӏурыпчамэ, къэтӏи мащэ итӏысхьэж. Псоми зэрытщӏэщи, ди лъэпкъым и тхыдэм щыщ пычыгъуэхэм я нэхъыбэр ӏуэрыӏуатэрэ пшыналъэкӏэ ди зэманым къэсыжауэ щытщ. Дауикӏ, шэч хэмылъу, пасэм щекӏуэкӏам нэхъ щыгъуазэ сыхъуарэт жызыӏэ щӏалэгъуалэ куэди щыӏэщ, ауэ гукъыдэжым нэмыщӏ псалъэм и мыхьэнэр пщӏэну, цӏыху къыдэкӏуэтейм и псэукӏэм, гупсысэкӏэм, анэдэлъхубзэм щиубыд увыпӏэм щыгъуазэ ухъуну зэранкъым. Апхуэдэ гукъыдэж зиӏэ дэтхэнэ зыри уэршэрыпӏэм фыдогъэблагъэ. Махуэ фӏыуэ. Нобэ идогъажьэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал телевидениемрэ Бэрбэч Хьэтӏутӏэ и цӏэр зезыхьэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетымрэ и адыгэбзэ кафедрэмрэ Адыгэ щэнхабзэ центрымрэ зэгъусэу ягъэхьэзыр нэтынхэм. Дэ занятие едгъэкӏуэкӏыу абы цӏыхур едгъэплъыну аракъым, атӏэ уэршэрыпӏэ фӏэтщауэ ди студент, адыгэбзэ къудамэм щеджэ студентхэм я гъусэу мыдей дыщызэпсэлъэнуращ. Абы ищӏыӏужкӏэ нобэ нэтыным еплъхэм нэхъ пасэуи щыгъуазэ сщӏыну сыхуейт. Нэтыным и кӏэм ди студентхэм къабгъэдэкӏыу упщӏэ щыӏэнущ. Бзэм, хабзэм, лъэпкъ гупсысэм теухуауи абыхэм я жэуапхэр пэжу къезыгъэхь апхуэдэ зэпеуэкъым, уеблэм джэгу фӏэтщащи, а джэгум жыджэру хэтхэм папщӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым саугъэтхэри игъэхьэзыращи, нэтын зыбжанэ екӏуэкӏыхукӏэ апхуэдэм жыджэру хэта Жэуапхэр и кӏэм нэс убзыхуауэ къытхуезыгъэхьахэм саугъэт гъэхьэзырауэ щыӏэщи, и кӏэм нэсыху дэтхэнэ зыри еплъыну фыкъыдогъэблагъэ. Нобэ ди уэршэрыпӏэм щӏэсхэщ адыгэбзэ къудамэм щеджэ, етӏуанэ курсым щеджэ ди студентхэр. Мыхэр псори ӏуэхугъуитӏым зы ищӏуращ. Дэтхэнэ зыми зэрыфщӏэщи, цӏыху къэскӏэ зыри зэщхькъым. Мыхэр зы зыщӏыр сыт? Япэрауэ, студентщ, етӏуанэрауэ, адыгэбзэр ӏэщӏагъэу къыхахауэ, адыгэбзэр фӏыуэ ялъагъуу абы зыхуагъэхьэзыр. Зэмыщхь зыщӏыр сыт жыпӏэм я теплъэ къудейкъым зыщӏыр, атӏэ дэтхэнэ зыми езыр зы ӏуэхугъуэ гуэрым дихьэхыу апхуэдэу щытщ. Псалъэм папщӏэ, Аслъэнджэрий шыкӏэпшынэр егъэбзэрабзэ. Уэрэд жызыӏэ диӏэщ. Мазэ ещанэ мэхъури, Къэбэрдей-Балъкъэр радиом жыджэру ядолажьэ ди хъыджэбзхэри, абыхэми я цӏэ-унэцӏэри радиом къитурэ зэхаха къыщӏэкӏынщ. А псом ищӏыӏужкӏэ мыхэр иджыри зы ӏуэхугъуэм зы ещӏ, схуэвгъэгъунщи, Къуртым хуэдэу я ящхьэщытыжу, мыбыхэм зыгуэр лей къатемыхьарэт, фӏы хуэзарэт жиӏэуэ кӏуратэр яхэтыжщ. Абыхэм Мадинэ Езауэр мис а ӏуэхугъуищым зы ещӏ. Мыри Мадинэ кафедрэм щригъаджэм щынэмыщӏа, мис иджыпсту дэ дызыщӏэс адыгэ щэнхабзэ пэшым и унафэщӏщ. Атӏэ, нобэ зыкъомым я гугъу тщӏынущ. Адыгэбзэм ущытепсэлъыхьым деж, псом хуэмыдэу псалъэм и гугъу щыпщӏым дей, зым уришым адрейм уишэурэ апхуэдизу зытопщӏыпщӏыкӏ, апхуэдизу къызэрокӏ ар икӏи махуэ къэскӏэ дыщыпсалъэм дей гу лъыдмытэжу десауэ псалъэ къэдгъэсэбэпхэр апхуэдизу гъэщӏэгъуэн пщещӏри узэпимышэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Иджы, мис, щӏымахуэщ, илъэсыщӏэр къэблэгъащ. Къухьэпӏэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ лъэпкъхэр, лъэпкъхэм илъэс къэсыхункӏэ фӏэщыгъэцӏэ гуэр иратауэ щытщи, фэ фщӏэуэ пӏэрэ, мис иджы дызыхуэкӏуа илъэсым абыхэм фӏэщыгъэцӏэ иратар? Сытым и гъэ абыхэм зэрыжаӏэмкӏэ иджы къакӏуэр? Адакъэм и гъэ къокӏуэ жаӏэ. Адыгэхэм апхуэдэ илъэс фӏэщыгъэцӏэхэр диӏэкъым, ауэ зэрыгурыӏуэгъуэщи, езы псалъэр, псалъэм и мызакъуэу езы псэущхьэри диӏэщ. Нтӏэ, адыгэбзэм сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэмкӏэ къыщыгъэлъэгъуа хъууэ пӏэрэ а псалъэр? Псалъэжь, нэщэнэ, жыӏэгъуэ. Хэт сыт зэхиха адакъэм ехьэлӏауэ? Адакъэрэ пэт и джэджьей егъашхэ. Пэжщ, упсэу иджыри. Адакъэр тепкӏэри ипӏытӏыжащ. Адакъэжь, адакъэжьыр тепкӏэри пӏытӏыжащ, жаӏэ нэхъ. Уеблэмэ ар щӏыжаӏэр сыту пӏэрэ? Езым ищӏа ӏуэхур щызэхигъэзэрыхьыжам деж, икъутэжам деж. Нтӏэ, зыгуэр е щӏегъуэж, е щӏефыгъуэжри ищӏа ӏуэхур зэхикъутэжащи, мис апхуэдэу мыхъун щхьэкӏэ ӏуэху гуэр щыфщӏэм дей фыхущӏемыгъуэжыну. Мыр мыпхуэдэу щӏэсщӏар сыт е мыр мыбы щӏыхуэсщӏар сыт жыфӏэу фыхущӏемыгъуэжыну, сыт хуэдэ ӏуэхури щывублэм дей фегупсысауэ щытын хуейщ. Иджыри сыт хуэдэ щыӏэ? Адакъэ мэзынэ ещӏ. Адакъэ мэзынэ ещӏ зэдежьууэ. Сыту пӏэрэ абы абыкӏэ жаӏэну зыхуеяр? Е зыхужаӏэр сыт? Теплъэ. Тхъуэплъ хъужауэ зыгуэр щалъэгъуам дей апхуэдэу хужаӏэ. Иджыри зыгуэрхэр зэхэфхауэ пӏэрэ? Адакъэ мыӏуэ щхьэкӏэ нэху щын къанэркъым, упсэу, ар нэщэнэхэм щыщ. Иджыри зыгуэр зэхэфха, фщӏэрэ? Насыпыфӏэм и адакъэри мэкӏэцӏ, жаӏэ. Упсэу, насыпыфӏэм сыт и лъэныкъуэкӏи и ӏуэху къокӏ жыхуиӏэ щӏыкӏэуращ абыи. Нтӏэ иджы апхуэдэу бзэм къыщыгъэлъэгъуакӏэ абы лъэпкъым гупсысэ гуэр хуиӏащ, а псалъэр зыгуэрым къытекӏащ. Убзыхупауэ, мис мыращ къызытекӏари, дэ жытӏэм фӏэкӏ пэжкъым, жыпӏэу апхуэдэуи букъуэдии мыхъуну, ауэ лъабжьэ гуэр имыӏэнкӏи апхуэдэу щымыту къогъуэгурыкӏуэ. Фызэрыщыгъуазэщи, лъэпкъ къэскӏэ езым я алфавит яӏэжщ. Иджы абы и лъэныкъуэкӏэ адыгэ алфавитым уеплъа нэужькӏэ икъукӏэ гъэщӏэгъуэн мэхъу. Макъхэр къыщытпсэлъым дей ы макъзешэр пыту къыдопсэлъ. Абы зэрыщытым купщӏэ яӏэ, унафэ цӏыхум хуищӏу купщӏэ яӏэ. Псалъэм папщӏэ, вы. Мобдей щыщӏэдзауэ мыбы нэскӏэ вэн лэжьыгъэр егъэкӏуэкӏ жыхуиӏэура. Иджы а ы-р а-кӏэ зэтхъуэкӏа нэужькӏэ аргуэру купщӏэ егъуэтыж. Вэ. Ды, дэ. Гъу, гъуэ. Къу, къуэ. Алфавитым, адыгэ алфавитым уеха нэужькӏэ, и пэм щыщӏэдзауэ и кӏэм нэсыхункӏэ уеха иужькӏэ, мис апхуэдэу псоми купщӏэ яӏэжщ. Иджы щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, зэтехуэкъым. Хэт макъзешэу тӏу хэтащ, хэт щы хэтащ, хэт блыуэ къэщтэн хуейщ, жеӏэ. Ауэ алфавитым апхуэдэу дриплъа нэужькӏэ ар щыхьэт тохъуэ адыгэбзэр къыщежьам щыгъуэ, ди бзэр къыщежьам щыгъуэ макъзешэу тӏу зэриӏар, тӏу фӏэкӏ зэримыӏар, ы-мрэ а-мрэ. Нетӏэ жысӏащи, мыр ди еплъыкӏэуращ, дэ мыдей Балл бжыгъэ къэфхьыну нэгъуэщӏыну аракъым, атӏэ бзэм езым дытепсэлъыхьу ди еплъыкӏэ гуэр тхухэлъхьэжым, ар зы лъэныкъуэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэ гуэркӏэ тхуэгъэлъагъуэм деплъынуращ. Нтӏэ, къызэрыгуэкӏ лъабжьэ жаӏэ. Апхуэдэ зы макъзешэрэ, зы макъ, зы макъ дэкӏуашэрэ зы макъзешэрэ фӏэкӏ щызэмыгъусэм дей къызэрыгуэкӏ лъабжьэ жаӏэ. Адыгэ псалъэхэр мис апхуэдэу, сыт хуэдэ адыгэ псалъэри зы макъ зы макъ дэкӏуашэрэ зы макъзешэу зэрыкӏыжын хуей. Апхуэдэурэ зэхыхьурэ псалъэ нэхъ гугъухэр къежьащ. Псалъэм папщӏэ, Къумахуэ Мухьэдин жеӏэ псалъэ лъабжьэ къызэрыгуэкӏри, псалъэ лъабжьэ нэхъ гугъухэри зэгъусэу къежьагъэнкӏэ хъунщ, жери. Абы и лъэныкъуэкӏэ девгъэплъыт иджы адакъэ жыхуиӏэ псалъэм. Мыр, зэрыжысӏащи, адыгэ псалъэу щытмэ, ӏыхьэ-ӏыхьэу тхузэпыудын хуей. Нтӏэ иджы сыт хуэдэ ӏыхьэ къыхэдгъэкӏыфыныр зэ еплъыгъуэкӏэ дриплъу щытым, дапхуэдэу зэпыдмыудами, купщӏэ ягъуэткъым. Къакъыу адэ. Азэмэт жыхуиӏари хэдгъэкӏкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Шагъыр Амин и Этимологический словарь адыгских, черкесских языков жыхуиӏэм адакъэ псалъэр щызэпкърихым дей япэ ӏыхьэм хэтыр адэрауэ къыщӏэкӏынщ, жеӏэ. Ауэ Азэмэт адэр езыр аргуэру ӏупщӏэ-ӏупщӏэу зэхэкӏыжын хуэмейуэ пӏэрэ? Дэ жытӏаӏэ зы макъ дэкӏуашэрэ зы макъзешэрэ, адэ жыхуиӏэм макъзешэ, макъ дэкӏуашэ, макъзешэ жиӏэу мэхъу. Иджы адыгэбзэм егъэлеяуэ куэд мыхъу, ауэ. псалъэ зыкъом къыхэнащ, а-кӏэ къыщӏэддзу. Адакъэм щынэмыщӏа иджыри псалъэ гуэрхэр къэфхьын. Ажэ, анэ, адэ нэхъ ину жыфӏэ фымышынэ. Акъужь. Мис апхуэдэурэ псалъэ зыкъом къыхэна. Иджы мис а апхуэдэ а-р зи япэ къинахэр щыхьэт тохъуэ абхъазыбзэмрэ адыгэбзэмрэ зы бзэу зэрыщытар. Абхъазыбзэм щыӏэцӏэ яӏэу хъуам а-р и пэм иту къокӏуэ. Уеблэмэ апхуэдизкӏэ а бзэм гъэбыдауэ щыхэтщ. Ари нэгъуэщӏыбзэм къыхахыу псалъэ къыщащтам дей а-р и пэ иту аргуэру жаӏэ. Псалъэм папщӏэ, а университет, а студент. Иджы мис а а-м теухуауэ Иуанокъуэ Нурбий илъэс илъэситӏ ипэкӏэ къыдигъэкӏа лэжьыгъэм дунейм къытригъэхьам мыпхуэдэу щыжеӏэ. А-м къегъэлъагъуэ а хьэпшыпыр зыгуэрым и деж пыщӏауэ щымыту езыр-езыру зэрыщыӏэр, жери. Абы арэзы дытехъуэнуми дытемыхъуэнуми дэ дыхуитыжщ, ауэ Нурбий езыри зэрыхуити еплъыкӏэ къигъэлъэгъуащ. Нтӏэ, адакъэ жыхуиӏэм, Залинэ, адакъэм нетӏэ жысӏащи, зы псалъэ зэпкърытхын щхьэкӏэ зэ къыщыщӏэддзам уеблэрэ тщыгъупщэжу аддэ жыжьэу куу дыхишэфыну. Иджы макъ жыхуиӏэр къытхуэгъуэти къытхуеджэ Чэгъыр Амин макъ жыхуиӏэм щхьэкӏэ сыту пӏэрэ жиӏэр? В кабардинской форме следует предположить отпадение конечного «а» в безударном положении. Для, э, для элемента «къ», «къэ», «къыӏэ» в убыхской «къэкӏэ» голос, звук, шум. Допустимо звукоподражательное происхождение, как и в случае адакъэ, то есть петух. Адакъэ. Иджы мыбы зэрыжиӏэм дытету щытмэ, адакъэ жыхуиӏэм хэт къ-м макъ жиӏэу къикӏыуращ, жеӏэ. Урысыбзэкӏэ голос жыхуэтӏэра. Абы щхьэкӏэщ а макъ жыхуиӏэм и этимологие псалъэми укъыщӏезгъэджар. Иджы адакъэ псалъэм дикӏынурэ нэхъ жыжьэу адэкӏэ дыхыхьэну. Щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, цӏыхум фӏэщыгъэцӏэ япэ зритар езым илъагъурат. Умылъагъум къэбгупсысу дауэт зэрыфӏэпщынур, сытыт езым илъагъур? И ӏэпкълъэпкъыр езым зилъагъужт, езым хуэдэ адрей цӏыхухэр илъагъут, итӏанэ сыт? Къэзыухъуреихь уэщӏыр илъагъужт. Иджыпстурей къэбэрдей-шэрджэсыбзэ жыхуэтӏэм щӏыуэпс жери псалъэ къыхыхьащ. Ауэ ар иужькӏэ къэхъуа псалъэура адыгэ ӏуэрыӏуатэм абы щхьэкӏэ уэщӏ жери къыхощ. Уэщӏыр езыр дауэду пӏэрэ зэрызэхэтыр? Уафэрэ щӏырэ, уафэрэ щӏырэ. Тхьэразэ фхухъу. Мис апхуэдэу Зэрыжытӏащи, езым илъагъуж, езым зилъагъужт, езым хуэдэ адрей цӏыхур илъагъут, къэзыухъуреихь уэщӏыр илъагъути, абыхэм фӏэщыгъэцӏэ иритын хуей хъуа. Иджы нэхъапэӏуэу жыхуэсӏам сэ зы макъ дэкӏуашэрэ зы макъ зешэрэ жыхуэсӏам феплъыт езым нэ, пэ, жьэ, ӏэ, лъэ. Аргуэру щыхьэт тохъуэж адыгэбзэм зы макъ дэкӏуашэрэ зы макъ зешэрэкӏэ фӏэщыгъэцӏэхэр къызэрежьар. Иджы ӏэпкълъэпкъым, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым ехьэлӏауэ псалъэ фӏэщыгъэцӏэ щиплӏым щӏигъу щыӏэщ. Псалъэ жытӏэнкъым, псалъэр зы ӏыхьэщ зэрыхъур, фӏэщыгъэцӏэщ жытӏэм дей тӏу, щыуэ зыхыхьэнкӏэ хъуну. Щиплӏым щӏегъу. Абы щыщу нэгъуэщӏыбзэм къыхихау зыри хэмыту. Иджы макъ жыхуэтӏэр дыщрехьэлӏэж тэмакъ жыхуиӏэмрэ къурмакъей жыхуиӏэмрэ. Адыгэбзэ псалъалъэр къатщтэмэ, бгъущӏрэ бгъу гъэм къыдэкӏауэ щыта псалъалъэр къатщтэм, къурмакъей жыхуиӏэм деплъа иужькӏэ ар еубзыху, адэкӏэ дыкӏуэурэ тэмакъым дынэса иужькӏэ еплъ къурмакъейм жери къыдегъэгъэзэж. Атӏэ а тӏур зыуэ пӏэрэ? Дауэ феплърэ? Медфакым дыщӏэскъым ара? Гурыӏуэгъуэщ. Лъэныкъуэ щыӏэщ, ауэ зыӏым зыпыхьэжу щытуращ. Мадинэ зыпыхьэжу щыт жеӏэ. Зыпыхьэжу щытурэ согугъэ. Абы Иджыпсту, дауикӏ, интернет дэтхэнэ зыми иӏэщ. Интернетым сурэтыр къригъадзэу урысыбзэкӏэ, латиныбзэкӏэ тету дэтхэнэ зыми еплъыфынущ. Ауэ урысыбзэмрэ латиныбзэмрэ диӏэм адыгэбзэр темытым аргуэру. Зэхэгъэкӏыгъуей мэхъу. Аращи, лъэпкъым и гупсысэр къэтщӏэн щхьэкӏэ мис а псалъэм и зыхэлъыкӏэм ӏупщӏэ-ӏупщӏурэ дгуэшыжурэ дэтхэнэ зыми деплъын хуей. Медфакым щылажьэу щытащ и ахърэт нэху Тхьэм ищӏ Къущхьэбий Виктор жери икӏи дохутыр ӏэзэу, икӏи егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэу. Мис абы икъукӏэ дахэу иубзыхуауэ цӏыхум я пащхьэм ирилъхьауэ щытащ ар. Тэмакъымрэ къурмакъеймрэ мис мыпхуэдэу зыбгъэдэтщ. Зымкӏэ жьыр макӏуэ, зымкӏэ шхыныр макӏуэ. Иджы а тӏум я зэхуакум, а тӏум и зэхуакум зы ӏыхьэ цӏыкӏу дэтщ. Цӏыхур щышхэм дей шхыныр зэрыкӏуэн хуей лъэныкъуэр абы зыхуещӏ. Мис абы щхьэкӏэ лъэпкъым ущышхэкӏэ умыпсалъэ жаӏэ. Ущышхэкӏэ ущыпсалъэм дей а ӏыхьэ цӏыкӏум зыздигъэзэну, зыхуищӏыну лъэныкъуэр имыщӏэжу, мыпхуэдэу утыкум къонэри, ерыскъы щыкъуейр, шхын щыкъуейр, жьыр зэрыкӏуэн хуеймкӏэ макӏуэри, ди нэпсыр къыщӏигъэжу дыщӏигъапсчэр мис ара. Хабзэ, ӏэнэм узэрыщысын хуей хабзэри абыи къегъэлъагъуэ. Упсэлъ ӏэнэм ущысу упсэлъэну щытмэ, шхыныр егъэхи, итӏанэ псалъэ жыхуиӏэура. Урысми яӏэщ апхуэдэ псалъэ, Когда я ем, я глух и нем, жери. Дэтхэнэ зы лъэпкъми езым и гупсыси иӏэжти, ар къызэригъэлъагъуэфым хуэдэу, ар къызэрыгурыӏуэм хуэдэу къигъэлъэгъуа. Нтӏэ иджы дэтхэнэрауэ пӏэрэ жьыр зэрыкӏуэн хуейр, дэтхэнэрауэ пӏэрэ шхыныр зэрыкӏуэн хуейр? Ар къызэхэдгъэкӏын щхьэкӏэ, нетӏэ зэрыжысӏащи, псалъэр зэпкърытхын хуей. Мис доскам дейкӏэ фыкъаплъи. Тэмакъ. Иджы нетӏэ Залинэ къытхуеджа. Макъ жыхуиӏэр урысыбзэри къыхэдмыгъыхьэ хъунукъым, ди адыгэбзэр зыхыхьэжрэ дыхэмызэрыхьын щхьэи. Голос жыхуиӏэр мис мыращ къэзыгъэлъагъуэр мыбы пыта макъзешэ пыхуауэ. Иужьым бзэм зиужьурэ, и псалъэ къигъэсэбэпхэм заужьурэ, макъ жыхуиӏэм голос жыхуиӏэр къигъэлъагъуэу абы хуэкӏуэжа. Мыр зэпкърытхым нетӏэ сыт жытӏар макъзешэу диӏар ы-рэ а-рэщ. Мыр иужьым Мис мы макъзешэм къытехъукӏыжа. Мыр пыту дыкъеджэу щытмэ, мэ, мэ, звук, мэ, звук. Узот макъ. Аращи, мис мы звук жыхуиӏэм мыпхуэдэу къежьар, мыр пыувэри, мы тӏур зыхыхьэри, звук хъужар макъра. Иджы макъым дыкъокӏыжри, макъыр къыдэзытыр къигъэлъагъуэу ты, макъ, ты. Апхуэдэу тетщӏыхьу щытмэ, макъыр къызэрыкӏыр тхьэмбылым пыщӏара, тэмакъра. Макъыр къыбжьэдэкӏын щхьэкӏэ жьы ухуей. Жьыр къыздикӏыр тхьэмбылыращи, мис абы ар сэбэп хъуурэ зыхыдегъэх. Аращи, мис мыр цӏыхум и пкъым щыщ ӏыхьэм фӏэщыгъэцӏэ хуэхъужа тэмакъ. Изыныкъуэ этимологие псалъалъэхэм жаӏэ тэмакъымрэ къурмакъеймрэ тыркубзэм къыхэкӏащ жари. Ауэ ар я ӏукӏэкӏэ зытехуэу, Тӏуми зыри зыпыщӏэныгъэ ямыӏэу апхуэдэуи урихьэлӏэнкӏэ хъунущ. Бзэхэм куэдрэ урохьэлӏэ, зыкӏи къыдэмыпха бзэхэм уедаӏуэу щытмэ, мыр сыту адыгэбзэм ещхь жыпӏэу псалъэ гуэрхэри щыжаӏэ щыӏэ. Атӏэ иджы сыт къурмакъейр? Къурмакъей. Къурмакъейм аргуэру мис макъыр хэтщ. Макъыр хэтщ. Иджы сыт макъыр абытӏэ щӏыхэтыр? Шхын зэрыкӏуэм жьы къакӏуэу зыгуэр къыдигъэпсэлърэ? Къыдигъэпсэлъкъым. Иджы мис мыбы и гугъу тщӏын япэщӏыкӏи ей жыхуиӏэм ӏеягъ, гуемыӏуагъ къигъэлъагъуэра? Езы псалъэ мис ӏей жыхуэтӏэм мы ӏыр иужьым пыувэжауэра ӏей? Иджы мыр зэкӏэ хэмыту мыр жытӏэу щытмэ, макъ ӏей, макъ ӏей жиӏэура? Иджы мыдрейр сыт зиӏысыр? Мыдрейр макъ зыпыщӏыжхэм щапхъэу доплъ иджы. Къуртӏ бжыгъэкӏэ псы ефащ, къур-къур-къу псы ефащ, жыхуиӏар хоувэжри, псом хуэмыдэу газ хэту псы ущефам дей макъ укъегъэкъеиж. Мис ара макъ ӏейр. Мис ар аргуэру хабзэм щыщщ. Цӏыху щыту апхуэдэу зыпщӏыныр пщӏэн зэрыхуэмейр къегъэлъагъуэ. Аращи, мис мы тӏур мыпхуэдэу зэпкърыкӏа нэужькӏэ нетӏэ зэрыжыхуэтӏам хуэдэу макъ дэкӏуашэ, макъ зешэ жытӏэу мыбы дегъэлъагъуж тыркубзэм щымыщу дэ езым ди лъэпкъ гупсысэм мыр къызэригъэщӏыжар. Мыбыкӏэ жысӏэну сыхуейкъым а псалъалъэр мыхъумыщӏэ хъуауэ. А псалъалъэр дэтхэнэ зыми ди стӏолым телъщ, сыхьэт къэс жыхуиӏэм хуэдэу дыӏэбу, ауэ щыуагъэ гуэр хэту тлъагъуу щытым, ар зэдгъэзэхуэжын хуейуэ ди пщэрылъуращи, Къыдэкӏыжын хуейуэ щытмэ, мис апхуэдэ зэрымыщӏэкӏэ яӏэщӏэкӏа гуэр, щыуагъэ гуэр сытхэр дэ зэдгъэзэхуэжын хуейуэра. Армыхъуамэ, псалъалъэ мыхъуну жыпӏэнкӏэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэми фӏы и лъэныкъуэкӏэ хэмылъ, фӏы и лъэныкъуэкӏэ, фӏы и лъэныкъуэкӏэ хэлъыр нэхъыбэщ. Зыри хъухэнукъым жыхуаӏэ лэжьыгъэми умыщӏэхыу зы псалъэ закъуэ лъэпкъым фӏэкӏуэдыжауэ е и купщӏэ яубзыхуауэ къыхэкӏынкӏэ хъуну. Иджы апхуэдэу дрикӏуэнщи, мыхьэр къыщӏэсщтар нетӏэ жысӏа, цӏыхум псалъэ фӏэщыгъэцӏэ япэ зритар езым ехьэлӏэжауэ щытын хуейт. Иджы аргуэру а псалъалъэм деплъу щытмэ, жьэм щхьэкӏэ жиӏэри, ӏум щхьэкӏэ жиӏэри тӏури зэтохуэ. Иджы жьэм деплъу щытмэ, ӏупэхэм дей къыщыщӏэдзауэ, тэмакъыщхьэм дей нэсыхукӏэ цӏыхум и ӏэращ, жеӏэ. Жьэр. Дзэ, бзэгу псори зыхиубыдэу. Иджы нэгъуэщӏ фӏэщыгъэцӏэ бзэми иритауэ хэтщ абы гъэщӏэгъуэну. Зэхэфхауэ пӏэрэ? Хьэуэ. Жьэра жыхуэтӏэр? Хьэуэ, ар жыӏэгъуэщ, араӏым. Жьэпхъуантэ жери хэтщ. Жьэпхъуантэ. Иджы апхуэдэ къабзэу ӏум дынэса нэужькӏэ, ӏу еплъ жьэм. Иджы ӏум теухуауэ сыт хуэдэ псалъэжь е жыӏэгъуэ, нэщэнэ зыгуэр ӏу, жьэ, абыхэм теухуауэ сыт зэхэфхауэ щытынкӏэ хъуну? Уи жьэм къурт щыдэлъ. Уи жьэм къурт щыдэлъ сыту пӏэрэ, Аминэ щӏыжаӏэр? Зыгуэр жыпӏэну цӏыхур къыппэплъу, ауэ зыри щыжомыӏэм дей, а къуртыр щыбжьэдэлъым дей мо гъущэ защӏэр уимыгъэпсалъэфу щытщи, уи жьэ къурт щыдэлъ жаӏэ. Иджыри сыт? ӏум бахъэ ехь. ӏум бахъэ ехь. Си ӏум ихьащ, жаӏэ. Си ӏум ихьащ, си ӏум и, си ӏум ирихьащ жытӏэмэ нэхъ пэжу къыщӏэкӏын. ӏум сыт нэхъ ирихьэнкӏэ хъунур? Сабэм щхьа жаӏэ, си ӏум сабэ ирихьащ, жаӏэ. Иджыри зыгуэр фщӏэрэ? Зи жьэ куэд жиӏэм и ӏэм куэд ищӏэкъым, жаӏэ. Зи жьэ куэд жиӏэм и ӏэ куэд ищӏэкъым. Упсэу, сыт ар щӏыжаӏэр? Щӏыжаӏэр куэд жиӏэу, жиӏэу, ауэ зыри имыщӏэу и ӏэм Нтӏэ, абы иджыри, абы иджыри апхуэдэ цӏыхум щхьэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр жыпӏэ мэхъу, зэрымыт ӏэтибгъу ирегъэувэ. Зыри имыӏэу, ауэ зыри хузэфӏэмыкӏыу дунейм тетыр батэкъутэр игъэш игугъэжу щыпсалъэм дей ара упсэу щыӏэ иджыри зыгуэр? Къыздэкӏа псалъэри. Жыӏэт? Фочым къикӏа шэри зэхуэдэщ, жаӏэ. Упсэу. Фочым къикӏа шэм цӏыху зэриукӏым хуэдэу псалъэ къудейми, псалъэ къудейкӏи цӏыху пхуэукӏынущ, жиӏэура? Иджыри ӏэ си ӏэ сигу зыӏэжьэ, ӏэ си жьэ зубыд, жаӏэ. Аха, упсэу. Сыту пӏэрэ, Каринэ, абы къикӏыр? Ну, лей жомыӏэн щхьа. Нур хэмыту жыпӏэмэ? Лей жомыӏэу ущыпсалъэм дей къыбжьэдэкӏыр пщӏэжу уегупсысауэ щытын хуейщ, жиӏэура. Зышыӏэн хуейщ, жиӏэура. Тӏэ, зыфшыӏэ. Дей зытумыгъакӏуэ губжьыр. Ущӏэукӏытэжын псалъэ жомыӏэу губжьыр зытебгъакӏуэу, жиӏэура. Иджыри? И жьэр и щхьэм тохуэж. И жьэ и щхьэм тохуэж. Жьэм пщӏэ щӏаткъым. Жьэм пщӏэ щӏаткъым. Сыту пӏэрэ абы къикӏыр? Зыгуэр умыщӏэми, умыкӏытэу жыӏэн хуей пщӏэ псалъэр. Ущӏэупщӏэну емыкӏукъым жыхуиӏэр зэбгъэзэхуэжар, мис ар нэхъ пэжу къыщӏэкӏынущ. Абы нэмыщӏ уукӏытэу, зыгъупцӏу, зыущымыту цӏыхум фӏы. Елэжьам фӏы жепӏэфу щытын хуейщ, Фӏы. ауэ дэм щхьэкӏэ Мис ара щӏыжаӏэри. Жаӏэ. Цӏыхум фӏыщӏэ хуэпщӏыжыфу щытын хуей. Адыгэм абы теухуауэ жеӏэ, Мащӏэр фӏыщӏэ зымыщӏым куэд хуэфащэкъым. Итӏанэ Каринэ жыхуиӏам хуэдэу ущытмэ, уи жьэм текӏуэдэжащ, жаӏэу къыхужаӏэнри хэлъщ. Нтӏэ, мис абы теухуауэ Жэбагъы и зы хъыбар кӏэщӏ цӏыкӏу вжесӏэжын. Къуажэ уэрамымкӏэ ирикӏуэу кхъэм дей къэувыӏауэ кхъэ лъэныкъуэмкӏэ плъэт Жэбагъы. Зыгуэр блэкӏти, сыт Жэбагъы мыпхуэдизу уи нэр тедияуэ кхъэмкӏэ ущӏэплъэр жиӏати, и кӏуэдыгъуэ къэмысауэ псалъэ жимыӏэныр хуэмышыӏэу и жьэм сыту куэд текӏуэдэжауэ щӏэлъ мыбы жиӏащ. Нтӏэ. Ара иджыпстукӏэ? Нтӏэ иджы девгъэплъыт жьэмрэ ӏумрэ и кӏэм нэсу зыхуей хуэгъэзауэ убзыхуауэ пӏэрэ? Мис а фэ жыфӏахэм и ӏум сабэ ирихьащ. Уи ӏум сабэ дэндей, дэндейр арщ. Си жьэм сабэ жьэдихьащри жыдоӏэ, ауэ си ӏум сабэ ирихьащу сыт дэ щӏыжытӏэр? Мис а нетӏэ жыхуэтӏар тхьэмбылым жьыр къримыгъэкӏ иримыгъэхыжу гъущэ, мо сабэ гъущэр мис мыбдей щыӏугъуэлъхьам дейращи, абы къегъэлъагъуэ-тӏэ ӏумрэ жьэмрэ зыуэ щыткъым. Иджы мис мы жьэ, мы дзэракъым дэ ди макъхэр къэзыпсэлъыр. Нетӏэ жытӏа, а тхьэмбылым къыдэкӏуей жьым ар дызэрыхуейм хуэдэу жыдегъэӏэри, уи макъ зыхэзгъэх жыхуиӏэр нэгъуэщӏу дауэ жытӏэ хъуну? Нэхъ ину жыӏэт? Уи макъыр къэгъэӏу. Уи макъ къэгъэӏу. Мис мыбдеж къистхэн. Иджы уи макъ щыбгъэӏум де адрейм сыт ищӏэр? Къодаӏуэ, даӏуэ. ӏу, даӏуэ. Уи ӏум зыгуэр къикӏын хуейӏэ, мис а жыхуэтӏа жьым къыдришейуэ зыгуэр бгъэӏун хуейӏэ, мыр къодэӏуэн щхьэкӏэ. Нтӏэ, мис мыбдеж щызэпыщӏэжа мэхъу. ӏуэ, ӏу. Жыӏэ, жыӏуэм теухуауэ щӏэм сыт? Жыӏэ, жыӏуэ жыхуиӏэри мис апхуэдэ къабзэ. Жыӏуэ жыхуиӏэу нэхъ пасэу бзэм хэтар, лъэпкъым зиужьу, бзэм зиужьурэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, сыт хуэдэ бзэми, илъэс щитху къэсыхункӏэ и макъхэм фонетикэ жыхуэтӏэм зэхъуэкӏыныгъэшхуэ егъуэт. Мис абы хуэдэ къабзэу адыгэбзэми зэхъуэкӏыныгъэ игъуэтурэ жыӏуэ жыхуиӏэр жыӏэм дэ хуэдгъэкӏуэжа. Ауэ зыщӏыпӏэхэм. Диалектхэм, нтӏэ, псэлъэкӏэхэм, Мадинэ, нтӏэ. Джылахъстэнейм къыхэнэжауэ къуажэ зыбжанэм жыӏуэ жаӏэ. Жыӏуэ. Унафэ щӏы, унафэ щащӏым дей жыӏуэ жаӏэу къапсэлъ. Мыбы къегъэлъагъуэ дэ иджы жьэмрэ ӏумрэ зыу зэрыщымытыр. ӏур-тӏэ, мис а нетӏэ жыхуэтӏам тэмакъымрэ къурмакъеймрэ я щӏэдзапӏэу жьэ кӏуэцӏым аткӏэ нэхъ и щӏыбагъкӏэ щыӏэра. Иджы тэмакъ, къурмакъей жытӏэу куэдрэ я гугъу тщӏа. Ар езыр лъэпкъым и гупсысэм нэщэну, псалъэжьу, жыӏэгъуу зыгуэрурэ къыхэмыщу пӏэрэ? Къурмакъейр щеубыдыкӏ жаӏэ. Къурмакъейр щеубыдыкӏ иджыри. Зы ӏуэхугъуэ гуэр е зы лэжьыгъэ гуэр къытригъэзэжу, тепсэлъыхьу, тепсэлъыхьу, е абы фӏэмыкӏыфу щытей къурмакъейм тенащ, жаӏэ а ӏуэху, а лэжьыгъэм. Къурмакъейм тена, тэмакъым тена. Гукъеуэ щиӏэм дей, зыгуэр гукъеуэ щыхъуауэ, еуэ къытригъэзэжу зыгуэрым щыжриӏэжым дей ар. Апхуэдэм Иджыри сыт? Зи тэмакъ узым ӏупс-къуножькӏэ яшхыу щытмэ ухъуж, жаӏэ. Нэщэнэхэм щыщ упсэу, Миланэ. Иджыри. Тэмакъкӏыхь, тэмакъкӏэщӏ жаӏэу зэхэфха. Нтӏэ сыт абы къапщурэ тэмакъкӏыхь, тэмакъкӏэщӏ жаӏэурэ, хьэмэрэ сыт хуэдэ гупсысэ? Фразеологизм хъуауэ къыхэнауэ. Сыт? Кӏэщӏыр занщӏэу къэгубжь, зыри хуэмышэчу. Мис абы щхьэкӏэ тэмакъкӏэщӏыр хущӏогъуэж жаӏэ. Тэмакъкӏыхьыр сэ? Нэхъ зышыӏэ зыхэлъ цӏыхура? Аразы фхухъу. Иджы мис апхуэдэу зэхуэс къэсыхункӏэ псалъэ гуэрхэр зэрызэпкърытхын яужь зидитынущ. Иджы щыщӏэддзам феплъыт адакъэ жыхуиӏэм. Къуэкӏыпӏэ лъэныкъуэмкӏэ щыпсэу лъэпкъхэм я фӏыщӏэкӏэ адакъэ жыхуиӏэ псалъэр къатщтэщ абыжми, цӏыхум дей дынэсри, цӏыхум и пкъым хэлъхэм щыщу деплъам дымылъагъуу, ауэ жыӏэгъуэхэр, нэщэнэхэр, псалъэжьхэр яӏэу абыхэм я дей щыщӏэттӏыкӏыжа. Абы къигъэлъагъуэращи, зы псалъэ закъуэ мыр зыпкърысхынщ жыпӏэу къапщтэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Нтӏэ, ди нэтыным щыщӏэддзэм щыгъуэ къыхэдгъэщащ щӏымахуэ лъэхъэнэм дызэрытетыр, илъэсыщӏэ къызэрыблагъэр. Илъэсыщӏэм щхьэкӏэ хухэхауэ мыхъуу, атӏэ уэсым щхьэкӏэ ди хъыджэбз цӏыкӏухэр телевизорым еплъхэм къывэхъуэхъуну хуейщи, федаӏуэ япэ уэсым и хъуэхъу. Уэсурэ Уэсгунэ нэху, Уэсгунэ хужь, Тхьэм укъытхуихь. Уэс хьэубзэрэ жьыч гъэӏэсэу, губгъуэжьу диӏэр уэсмыч ищӏрэ, ичахуэм щӏы щхьэфэр къызэгуитхъуу, уэс махуэу, уэсыфӏу Тхьэм къытхуихь. Дызэрыхъуахъуэр фӏыгъуэщи, фӏыгъуэ къыдэкӏуэу, бэвылъэу, здынэсым ужьыфӏ къыщинэу, мыгъуэлэгъуасэу, цӏыкӏухэм ещэбэкӏрэ инхэм егупэкӏыу. Уэсыфӏти жаӏэмэ, уэс гуанэти аращ жаӏэжу, апхуэдэ уэсыфӏыр Тхьэм къытхуихь. Шылэ мазэм и щауэгъуу, мазэ хъуанэм и ӏэжьэгъуу, уэс махуэу Тхьэм къытхуихь. Ди нэтыным еплъхэм упщӏэ яӏэнкӏэрэ мэхъур. Ярэби, мы дызэплъа ӏуэхугъуэм пщащэ фӏэкӏа щхьэ къыхэмыкӏарэ, щӏалэ щӏэмысу пӏэрэ адыгэбзэ къудамэм жоу. Абы и жэуапыр зыщ, Тхьэм жиӏэмэ, хэтхэщ, моу фыкъытхуеблагъи зыкъэдвгъэлъагъу, Къанкъулхэ Ислъамрэ Дымхэ Аслъэнджэрийрэ си гуапэу езгъэблэгъэнущ, гукъыдэж фиӏэрэ фыкъыщӏэтӏысхьэн хуей хъуа ӏуэхугъуэр къыджефӏыжмэ, ди гуапэ хъунущ. Сэ си щхьэкӏэ жысӏэнщи, Хэкум сыт хуэпщӏа жери усэ гуэр щыӏэ. Абы куэдым урегъэгупсыс. Арати, сыщӏызэгупсысыжри, сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ куэд щыӏэщ, ауэ ди лъэпкъым епхауэ, ди бзэм, ди хабзэм епхауэ пэгъунэгъу узэрыхуэхъуну. Сыт хуэдэ ӏэмалкӏи нэхъ зыщӏэзгъэкъуэн зыгуэр хэслъхьэн си хэкум, си бзэм, си хабзэм зэрыхъукӏэ схъумэжын жысӏэри ауэдэ щхьэусыгъуэ, ауэдэ мурад, ауэдэ сиӏэу сыкъыщӏэтӏысхьа. Си щхьэкӏэ къэсщтэнщи, сэ езым сфӏэфӏщ адыгэ уэрэдыжьхэр, адыгэ уэрэдхэр жысӏэну. Уэрэдхэр утыку ислъхьа яужь псалъэ гугъухэр хэтщ. Абыхэм я мыхьэнэр къикӏыр къэсщӏэн щхьа, нэхъыфӏу хэсщӏыкӏыу сыхъун щхьа сыщӏэтӏысхьауэ щыта. Ауэ сэ иджыри тхэным сыдехьэх. Тхьэм жиӏэмэ, мы нэтын зыхуэкӏуэхэр фи пащхьэ ислъхьэнщ. Ипэм щыщӏэддзэм жысӏащи, университетым, университетым и адыгэбзэ кафедрэм, щэнхабзэ центрым къабгъэдэкӏыу упщӏэхэр, студентхэм къабгъэдэкӏыу псом хуэмыдэу упщӏэхэр мис мы доскам деж щыволъагъу. Мыхэр убзыхуауэ щыткъым иджыпсту, ахэр зыгъэхьэзыра ди студентхэр къыдэкӏыурэ упщӏэхэм къыфхуеджэнущ. Иджы абыхэм я жэуапхэр мис мы адресым фыкъихьу Адыг кафедра нет хаус ру жыхуиӏэм мыбы почтэ фыкъыздэтхэныр итщ. Мис мы почтэм фыкъатхыу жэуапхэр дэ дубзыхужын хуейщ, хэт нэхъыбэрэ хэтами, хэт нэхъ жэуап пэжхэр тхуигъэхьауэ щытми. Аращи, ди студентхэм къабгъэдэкӏ упщӏэхэм федаӏуэ, и кӏэм нэсу Псалъэ зыгуэркӏэ къагурымыӏуэ хъумэ жытӏэри ттхауэ мыпхуэдэу аращ щӏыщытри, фи жэуапхэм Тхьэм жиӏэм дыпоплъэ. Мы псалъэхэр сыт зы зыщӏыр? Хьэджафэ, хьэджэсэ, хьэджей. Къакӏуэу жыхуэпӏэм сыт и теплъэ, жери щӏэупщӏати, жьауапӏэ лъыхъукъым, дыгъафӏэ зекӏуэкъым, жери жэуап къитыжащ. Сыту пӏэрэ абыкӏэ жиӏэну зыхуеяр? Ер вы бжьакъуэм къокӏ. Сыту пӏэрэ ар зытрыжаӏыхьыр? Щӏалэжь плӏабгъуэщ, къуабэбжьабэщ, мытӏырщ. Сыту пӏэрэ мытӏыр псалъэм къикӏыр? Мыбдеж зы псалъэ чэмщ. Мы псалъэ чэмыр хуэдагъэу щытщ, пкъы щӏэткъым. Сыту пӏэрэ ар зиӏысыр? Мес, толъкъуныр утхытхэу, уфафэу къокӏуатэр. Мыбдеж чэм псалъэм хуэдагъэщ, пкъы щӏэткъым. Сыту пӏэрэ, сыт хуэдэ псалъэу пӏэрэ ар? Мес, толъкъуныр утхытхэу, уфафэу къокӏуатэр. Иджыри зэ фыкъыздэтхэ хъуну адресым гу лъывэзгъэтэну сыхуейт. Мыр адыгэбзэ кафедрэм и интернет адресыращ. Жэуапхэр мис мыбы къытхуэфтхыу щытмэ ди гуапэщ. Зэрыжытӏащи, джэгум нэхъ жыджэру хэтахэм, упщӏэхэр убзыхуауэ, и кӏэм нэсу жэуап къезытахэм университетым къыбгъэдэкӏыу тыгъэ хуагъэфэщауэ хьэзыру щыӏэщи, къывожьэ.